Dia puku righteous so. Dia papagaru righteous so. Di mama Aisa righteous so. Sai de thank you tak full stop huru. Sai de thank you tak unom gotek tra mama, unom gotek tra ma vrouw. Di de righteous so. Johannes 8 vers 32. Odi brada ngasa. Lefo yere alobi brada prika bunyo sigi uno. So misrefi ogi ala dance majaso. Obisif misi. Lefo sabi bawina de brada futwa fulo. Bukonja fudu no atrasa moro leki fuko priki abunyo segi alasma. Letterlijk alasma. Maar lek van woorden takken. Den jufosi en de transatie ook toe. Die alasma maar den jufosi en ook toe de transatie ook is natuurlijk. Lees give me brother. Johannes 8 vers 32. En usa sabi da ware. En da ware sabe kuko free. Zou ze sabi? En usa sabi da ware. En da ware sabe kuko free. Of ook sabali? En da ware sabe kuko free. Na leo me give free. En da ware sabe kuko free. Me give free. En da ware sabe kuko free. Usa sabi da waarheid brother ngasa. En na waarheid na zou make you come free. Nou, me yan lang agbawi je umeketi na umelif de beer die lepo yere brada na tampriki zo mooi. Lekker uit van de koru na ina grond tablisi. Maar om saptaki, wie lek plakamang sa furu nasi, je lek noti, na una hakusa folot kwa moro hei gado abrasa Bijbel taki. Wie na de Israëlieten van Bijbel, wie na de Jew. En niet was maar even saptak you want for lusu. Ate wan wijsan fi saka Israël onder de blakke man, onder de Israëlieten, fi kakisi for lusu. Lees het al eens brother. Johannes 8 vers 32. En usa sabi da ware. En da ware sabe kuko free. Dus sabi da waarheid en da waarheid will make you come free. Tidak ada isipsa. Na yari fu ya na dei fu de we gwa kerke moto wiki. Mung yari we gwa kerke moto. Maar no one kenki we shi no one oplos de moraleki a kenki sa we shi na tagi. Na de first of de kerki na de wa ye sha verandering. Na de wa libe go vooruit om het prof te zeggen. Alla de potis mai na kerk sai charde tindo go poti jaste de potis masa pote tindo go na pastor dati taka bief pano tu de tege taka go begi. Do tege takim go begi. Da yeda ngai pina, yeda ngai mo finali pi putete de makorium me yar langa, mette ma wa ko gudu da ai endel da yeda de pina de poti wa kai na payaso. Enough next. Dus wie na de brada futo amulo ito wantro en wie fabriki abonyo zo giyo. Die alles maar natuurlijk. Tiden de Amerika. Boevoro blakas ma. Vooral de blaka vrouw. De danga vals wira de tapu. Oké. Vals nangara, vals wemper 2 meter. Verschillende maat, verschillende lengte. Dat na zelf haat. Want if je accident dat sana reden met je pot dat je dat ook even tak aan modo. Dan vraag na if je nog maar modo na je eigen wiri. If na lagi a wiri view, lagi kwaliteit so dat je moest op wat natie wiri tapi ede pika modo. Dus dat na zelfhaat bradangasa. En we want to make het duidelijk. Sana reden
Sana reden meki wilet plaka ma waba self wat goes refi so furu. Zodat die aika opo en vika ken kitamara. Omdat die de wicked ma fa grond af disi, de koru ala sorfasi, na ala sorfasi de probeer pu fornita asanta pola pu gado sana dem plaka ma. Doki minaf salam 83 me brada hoor drape. Doki minaf salam 83 omdat a Bijbel am ala antwoord giwi. We mera kap takte luka media, fa isi go na Facebook, i go na YouTube, de isi ta constant na doro se kondre, de Quincy wan blaka man. De go, tene also dat de grabe a hori, zonder wan reden. No of them school do dat, no man verklaar sa na reden met de koteken. Te luka media yesi de sandisi. Hoe ook sorry saip say na grotapu. Lees zeggen me brada, Psalm 83, vers 2. Nota piri o gado. No hori u vrede. En nota pi o gado. Because luku, the vijand die bij mij tuku tuku. En dem suma die sin lobby you, be oppo dem hede. Des masano lop gado, de oppo de hede, de kaka de bozu, tak do feti against gado. En natuurlijk do doen door voor Quincy Asanta people voor gado. Lazy. They been taking Konirai against you people. Sadedu, They been taking Konirai against you people. ala na te kwa wang. Ala na te kwa wang, fuko taki fa do over nitaf dem blakaman. Na so bigi aha, de unab next tegen no wasma, maar if wasan de realiteit matak abre. Hede we shushu, omdat ilayang alobi so puro, tak im ikay si wasma dede dine tak abre. A realiteit, natak de blakama dete na bodem, de denk in pina, nanga de ingi, en matak abre. En matak fadu konso. Lees it door me brother. They been taking Konirai against you people. De kwama dat de tek kontra tegen de blakama. Sade taki. And they been right against you Kibiriwan. They been taking. Come and make you cut to that poor for the one that. De kwama fu bestudeer fado vernietig den blakama. Nanga de ingi. Dat na saipsa. En you know sab niet eens omdat ze dat doen, dan gebruik filosofie. Dat dan gebruik psychologie. En you know sabi yo taina dungru. Dat hij gebruik aan media. Dat hij gebruik aan media. Dat gebruik scoren. Dat gebruik alles aan voor niet toch uno. Na lek van taken. Uno sabside we pota fos hier in nou edetapu. Terwijl 6 dias groto bradangasa, 6 dias groto je luku tegen film, de mijn programmeer je zonder isabi. Le 16 omelanga je luku TV goko, you know sabtak de programmeer je nanga de tegen film lek Cinderella, lek Sneeuwwitje, lek Roodkapje, lek Barbie, lek Prinses Fiona. You know sabi. Omdat alle de mooie prinses in de tekenfilm werd. En je was mooi toe. En je hebt hier pas belangrijk of je op een fout weer of if je weet het. Je nou best heb je ook of tegen je wel. Dus dat een reden zei dat je pot fout weer naar de tapu, naar modo. Je kon je straf je nog sap niet die zei dat je pot naar de. You know something niet is hoe zij het. Alla sanda mij manipuleer. Telugu de tekenfilm, lang de film over een Bijbel zodat mij maken, over Bijbelse geschiedenis. Alle de karakter in de tekenfilm, lang de film werkt. Dan you want sap, you know something niet is zij dat je haat is treft zo, omdat je haat is treft. Je legt plaka vrouw. I mooi te, maar je snapt na je had is ref me go te kwatra nasi uwiri ko pota ede. Met you a bleach you refi. You know snap niet eens. Walda wat hij brada ngasa. Lees Psalm 83 laatste page te lezen. They been taking Konirai against you people. And they been right against you Kibiriwan. They been taking. Come and make you cut to them poor for the one Nazi.
Dis nasa detranatie edu. Dis nasa detranatie edu. De tak opa wa meku kwa nga plan voor vernietig de blakke man disporo. Dat met umesa ne kong zolang do kwa nga wasan sa no bumpa do wango teste uit die Afrika. Maakt niet uit wat, zolang do kwa nga wasan sa no bum, Afrika na esto precisa do wan longo. Fumeya langa, ala de plaka may pina, de pina in Afrika, ano tidende isani, maar zolang wasan kong tak dem teste uit, na drape de wan doen. Lees het al lees me brother. Psalm 83 vers 5. De betjaki, kom en met je kotten en poer voor de natie. En dan heb je voor investeer biljoenen voor roei op blakke natie uit. En dan heb je voor de investeer biljoenen. Zo erg is het. Brother, als zij de weg gaat, hoe zo. Zij de onbleach, fico mooi. Zij de import vals weer, fico mooi. Zij de import wat lang, zij de import wat 2 meter wemper, fico mooi. Ja? Waarom? Brother? Cinderella? Wat hij die zei? Wat hij die zei? We gaan toeschrijven zo. Brother ngasa. Tell you the take of film. Cinderella? Sneeuwwitje? Roodkapje? Beauty and the Beast? Princess Fiona? Daarvan heb je meisje via no one bleach. Acties ervan vraagt dat hij. De pjevo. De bergtooi, de hoorkracht dat met de groko snel voor de kapot afvals weer op de edesa de maipoti. Nou ja, dat is wat er gebeurt. Want zij de hele goede tegenvullen. Cinderella, Fiona, Beauty and the Beast, Roodkapje, Sneeuwwitje, allemaal aan een gratuiri. Jupje meisje, one mooi one prinses, al vier natuurlijk takta op zo'n gratuiri voor zijn mooi. Dus de mij gebruikt psychologie tap, je komt een programmeer je via hatis refino sabi. Apoi je zei steun ku teken film om een jaar langer uit grokom ino sap niet die stad de programmeren na ala de superhero film. Sang allemaal sa grootste deels na wetman en de leka superhero. Want Superman, Batman, The Flash, Green Lantern, Iron Man, Hulk. Daarvan je op Chino een bleach wat aan 4-6 heeft geweldig. Dus hoe kon je hoe vertel je wel? En dat toen kon je voeten gaan terug, dat was dat de president mijn reep zat dat de bar om mijn lolo zou wauw zo, ja een gosuku was aan het doen. Oh nee, hoe lijn was aan het doen, maar hoe lang people met wet hoe te kon je zo knap je zo voeten gaan houden. Dus hoe nam denk je dat je nams abdoen op niks voor doen. Dat de elkaar haat. Dat ik haar zelf haat. En hoe lees je doen morgen? Omdat dat je nooit de relatie naar grond hebt die ze maar redt je. Want 60 jaar voor jaar om een jaar lang dat je naar grond hebt die ze naar morgen wel pinay qua grond. Nou mijn jaar is 60, 50, 60, bijna 10 keer in de ghetto. Nooit dat je nog veranderen kon naar ghetto, maar morgen we vetten, morgen we furus ref kaspop in de ghetto. Jere trapping, na laatste de kwam op de brothers mee kaspop. Wat dit leuk is. Maar natuurlijk de sang die ze hebben gezegd, teno maar realiteit no maar begrijp zo maar naar jou. Teno sapta kino wat kono van grond tapu fi rise op en teki positie voor de voorbeeldfiguur die alla de tranatie. Die de u daar grond om dat wat vloed out tapu. Maar hoe de dame de wakap saja, om sapta kuna queen na presa sina grond tap disi. Om begrijp dat om stop hatus refu voor leer lobus refi. Het begint natuurlijk dat chipjes aan lekker vals weer is aan je potay in de tapu. Nou ja, we moeten erover praten. Nou de chipjes aan dat die,
I begin. Want dadelijk op die meisje van je druk, I begin pot af als weer je denkt dat kamodo, maar terwijl je nog snapt de programmeren naar de tekenfilm voor de prinses. En de met mooi tekenfilm naar een blakke prinses uit Brea Wiri. Dan natuurlijk op die blakke meisje van je bini, of dat wel lelo mensen heeft, hebben een geisha prinses staat. Maar natuurlijk, maar no die de zegt sa, teken me die in assemblees maar is dan een vals Wiri. Nou ja. Zo erg is het. Zo erg is het. Ja, bradangasa. Dus de wansa abiyesi fuyere sa dem du, met de jere. Ulang ala bradangasa. Natuurlijk uwan alas makenki. Wans man uwan kenki, dat is zaak. De wansa abiyesi fuyere met die ding. Pradangasa, start lobos ref baka, start fight makandra. En ano ino egi oso wang, want ino wan takruk saini oso. Mateu gua strati, no go fet nanga noas mata pas strati. No go play fire magi yung blaka brada tapas strati. Het is niet nodig, asaki no chari go vooruit, na 60 jaar lang wel was aan dat jitba. Te arki de poku ino an poku sa ye arki na ome romalek foto uit de poku. Alla de artiesten wat we bos kopu gono ook toe. Dat na voor draai mooi poku gidesma. O draai bos kopu vol poku gidesma. Mek de leer was aan uit de poku. Want na 60 na sekik doye jaren in de poku. Na mi faya moro atraman dat mo kireng e pa komerni. Dat na sa epsa bradangasa. Dus de uwan tegen alla bradangasa tak voor stop mentaliteit dat voor start lop makadra voor karaiso. Want op sapta kita kurutenge ko le pascrivi na Bible. En efu Allah bifu no gro, wo pina en wo dede. Wo pina en wo dede skin fasi efu no lubu ine doro ina ko ne krego tunit. Ako ne kreg na lek na gron tapu ja so aude. Ako ne kreg o saka ko wo leisa so meti. Ja. Lazy game gonna Yesaya my brother. Lazy game saipsa. Lazy payday. Yesaya 51 vers 20. De man begin voor je bent flauw. De die doen het op alle dem straten. This na pure marti sa yeshina Bible. Tak de map ching na de black man de map chip tado. Tene praxeri de flow. De first flow. De knap tap uku fu ala de strati. Gua ponda go lukut up de uku. Gua winti wai da go lukut up de uku. Gua e from siga da go lukut up de uku. Na day fu de knap tap de uku. Fai sa song opo de go knap fesa stage wenkri. E sukus ma vrouw. E sukus ma ching. Fu mes bright o telekaso sa kabaka e nya sopi e drong e dula lo sa ne smoko sa sa no de fanodu. Hem disi abiyesi fu yare mekia? Kan. Lees het al, lees me brother. Yesaya 51 vers 20. De man begin voor je bent flauw. De die doen het op alle dem straten. Lek je wat krasi man kou na in je neti. Lek wan krasi man kou. De go knap tapa uku. E sukus ma vrouw. E de bereid voor de ogri. Dus dat met je weekend ja zo voor kotaka na alle des madati. Meku drayo lebi. Meku lerlok makandra. Meku stop singi lau poku. Want dat is voor niet te goed. Dat is wisi manier abi. Dat nou een vorm voor wisi ook toe. Ve singi wa poku na nga soso ramale gide yongwang. Je die is top in bus. Zes die is stap in a bus. Je hier ramal ute sakat moto uit a bus baka. Bij chineng red na nga bigisma. Voor bijna 60, 70 jaar is in a bus. De buschauffeurs revi, dat omdraaien libi, omdat het niet netjes is. Ano den netjes. En in begrijp dat jullie het bigis, maar if jullie dat een voorbeeld die hebt zien, tap ching groko na de sinef stand dat oudu. Dat je een keer rap ching, maar jullie een paar rap ching, omdat dat je elkaar je een hypocriet. Lees het al, lees me brother. Yesaya 51 vers 20. De man begin voor je bent flauw.
dem die dan tapu ala dem straat nek you wan krasi ma kop na you wan neti Donc, ça moi ça n'est pas. Les fois où on a so wina de brada fu 12 lo. U ka te ko flyer na de lobby sta fu drape. Ye si fa de wer so moy de na ina potis ki adoro. Fica sorta ki ayu moy. Ano de fa no du. Luku de moy sta fu drape. Ika lobby sa de te ko flyer. Now ya sikor yo ler wansan. If you don't want a flyer, in sabta ki te ke na next full as if you lay set take back. Ino si wan bunsa nine. If you want a bank and traffic, no in a bank ka lang gi wa trasma. Lang gi wa trasma des dos. No are la ki fa grond tap dis ma yepio. En we tak abra kerki. Te we tak abra kerki. En we bedoel we tak over letterlijk over alle vorm voor religie. Alla soort geestelijk sani. Zij haar ook achteruit zijn op de kado. De bonoma ons treft toe. Nou ja, de bonoma ook toe. We lezen ook toe. Wabaskopu di alla de kerki. Wabaskopu di de bonoma ook toe. De wisma wabaskopu gono ook toe. Omdat in om wisi. Kanga des artist, je deed de côté serie, maar toch de pinauri. Je deed de côté weseli. Wabaskopu di de bonoma. De masai bribi. Taki de grand afo. Do begi da do true watra di de grand afo kade fuko yepten. Wa bigi tegi taki de nanga nonsense bezig. No wan grand afo no man ko yep you. No was man di de badi no man be yep des refi di de da alibi. No of de no man ko yep you. Wa bigi tegi da di. Ala de bonuma de go tay fragana de kaka tribom. Di tata loko. Sabta ke ano ma yep you. No me yalla nga kaka tribom be knap drape true watra ke no alibi you go for right. Tidak ada istri fika tandu ayo sita kilo kana go for us petre dry you libi. De man sai go tai fraga di amafongu apuku na ina kan tribo. Sauta dat na trapai libi. Sabta kano chano wini giyu. No wina no chargiu. Nou me yalla ngai bedduan bano be charu wini gi. Tidak ada istri fina stref sa di no verwachting. Was my up to 3 apuku na ine oso dan nog man bakure ko barne cinta puna ine oso. Sai de meki da apuku makti so ano stop abakuru dati. Okay. Dus stop nanga nonsense. Dan prakseri. Apa banta ki fu ala sam suku sabi. Kan! Maar je hoort je strep bezig. Dat je want vet die was aan die zijn strep no sabi. Pe apuku bere de bekote kupura uit Afrika. Pe papagaru bere de bekote kupura uit Afrika. Pe grandmama Aisa bere de bekote kupura uit Afrika. Lees ik hem, mijn brada. Deuteronomium 18, vers 10. Dem ne musu feri you. Deuteronomium 18, vers 9. Te you me kom na ini da kondre disi masra you gado sa giyu. Im sabta ke masra gado panya no me kondre dora slavernij dora vloek sa kanta utapu. Maar lees me brada. You sa leri fu wakana bakadem takrudu kudem fon kudati. Uno waka baka de takrudu fu de verschillende naties sa de na grotapu. A gado fa Bijbel le ruso. Ulek blaka masa de afvallen fu gado. Uno waka baka de gado fu de tranati. Uno waka baka de takrudu ding. Lees Godoro. Deuteronomium 18, vers 10. Dem ne musu feri no wan fu you. Disi meki en man picking. Efu en kuma picking. Pasadoro da fire. Dus de bonuman, te dan een probleem per ik dat je ook suku je pa wa bonuman.
Im sapta ka yang gado pa bebala gado sa mekheman lang grot tapu yang sa abeng. God. Lees ito walis. Deuteronomy 18:13. Dem no musu feni no wan fu you dusi. Make a man picking. Efu em uma picking. Pasa doro da fire. Lees. Efu disi uroko na wan lukumang. Of disi urat ang asa. Efu disi uroko na wan lukumang. Teki si de furman nga de rovers refe go in de bonu kapu fu de bonu de fu de go roof. God. The fire ko tegu taki de gado dati na God of righteousness. Terus drayu libi bag bradangasa. Nwa apuku of anyone gado di taki e bribini. They stimulate the power if you go to hungry. Ano wa righteous gado and ano wa true gado wa bigi tegi. God. Himself tak aladeng e balanda in a petty fire. God. Lazy. Efu disi uroko na wan lukumang. Efu wasuma disi luku dem stari. Efu wan bonumang. Wasa? Efu wan bonumang. Lazy. Efu wan bonu uma. If wasuma? Efu wan bonu uma. The banu umasreku. Ala de frau sai wakang o mesor ya de tapu. God. And des masai din de sandati. Im sapta ki teina einde. Your father in a petit fel. God. Teina kaba na in a petit fel yo lando. Go give me na open bare me brother. Go give me na orja. Go na open bare 21 vers 8. Lazy. If you not try you live you go there lazy. Open bare 21 vers 8. Maar dem suma di sina frede. Nanga dem sisi na bribi. Nanga dem pisti suma, nanga dem kirima, nanga dem buruma. Nanga dem tofruma, nanga dem afkodrima. Nanga ala dem leima, sa abi dem pisi na ini da sei disi. Dem brong nanga fire, nanga swarfu. Ala de hurumang, de fufurumang, de borumang, de tofrumang, ala de mandisi, ala den ogo ina petit hell. Abel bol buku tadi. Ika ifreile kwa ze maneti. Ika bonu te yesribi na fire. Yo ende ina petit hell. God. Dus dat we tak so da no tak we disrespect this man atap say oh nee. Ano tak we disrespect the biggest man uno oh nee. Ulop den. And if you look once man da sansa ne dubong, the yotakara they make the cake papis that. God. Ulop de well. Mam saptaki the biggest man sa we carry te we throw water e begi the biggest man sa we carry. Tak dem ko yep you. Im saptak den have no attractive ko yep you. Lek fa den no man be yep des refidi de bedalibi. Lazy me brother. Deuteronomy 18 vers 11. Efu wasuma disi wisi trawang. Sas mai do. Efu wasuma disi wisi trawang. Eps masa wistrawa. De wisatisma. Im saptak yo dede. God. If you may wish you brother and in bakrep tak de bonu masrefi. De bonu masrefi apu anuine. God. When you go abonu ma da bonu ma utegi tak da you na you tante of you sa of na you brother na you wisi. Da you go na wa trabo nu wa go suku wa moro makti wisi puko wish you brother. God. Of puko wish you sa. God. You dede. God. Dia puku righteous so. Dia papagaru righteous so. Di mama Aisa righteous so. Sai de thank you tak full stop huru. Sai de thank you tak unom gotek trama unom gotek trama vrouw. God. Di de righteous so. Waarom gebeurt dat niet? Dus dan gebruik je versta bradangasa. Dat no op de machti. Dat sa omen na si eleru fu dinja so na grotapu.
No ante no ma yep you, no ante takru na de sande no ma yep you. Volle evangelie schrijft no ma yep you. Jehovah getuige schrijft no ma yep you. Rooms-katholiek schrijft no ma yep you. Zevende dag Adventist schrijft no ma yep you. Begrijp dat hij? Dus de man zei wistra man. De wisvrouw zei wistra man. Om draaien libi. Lees het. Deuteronomie 18 vers 11. Efu wasuma disi visitrawang. Efu wasuma disi de suku yepino takruiti. Efu dan witi fu de suma. De Bijbel is heel erg duidelijk. En de desma zei ik aan het ko yepino ma yepio. De takruye zei ik aan het ko horbakagi de no ma yepio. Wala malasama ng ala de takro makti dati sa yepio. Fustap kugrute yo goro. No of the standard no ma yepio. Kasama lang ko balanda ina petit hell. Ala de makti say meki waka in fire. Ala de makti dat de brok in fire futego, begrijp dat. Ja, ben je niet? Lees ik in mijn brada. Jeremia 7 vers 4. En vertrouw dat moet hem leeuwen toe de sitaki. Dat tempel voor Masra. Dat tempel voor Masra. No vertrouw tapu de leeuwen toe de si. De masai kwa yu constant taki guaker ki agado lop yu. Kodra yu libi te koning Jezus in yu libi de yoshitaka libi vio ko vruchtbaar. Sa Bijbel tak mijn brada. Jeremia 7 vers 4. No vertrouw dat moet hem leeuwen toe de sitaki. Dat tempel voor Masra. Dat tempel voor Masra. Dikasi. En voor mij kuku pasi. One sided. Ana preki sa dapat ko preki kita. Gosto na kerk gebouw. Ano dato yep you voor jullie libi dry. Ngasa utukan moro boom. This na sai makai. In make you pass komoro boom. In dry you libi. Lezen. Dikasi. En voor mij pasik nanga. Pasik sang. Utukan moro boom. Doro. En voor mij kuku fit na mindri woman. Kop krutu fini. Dat want dat na lekwa je up in de kerk, de op een VIP seat na in de kerk. Dat na de hetman is dan na fesefa kerk. Dat want dat de rechtvaardig bezig, maar dat je gwa kerk, dat je een bribisman. Je bent een rechtvaardig bezig. Lees het al lezen. En voor koti krutu. Fin na midri. Waman nanga em nasta. Een kop krutu fini. Dat is lees ik door. En voor een quiz na vreemde suma. In een quiz dat vreemdes man. Lees het. Na suma di sila adikata en mama. Dus dat want dat Telema kopot de telesma kopot de tinda gina kerki. Atinda no fiu. Dus dan maar pot atinda. Dat de kwayo nanga wanoto. Dat trappen de tijd dat go beki kado. Terwijl a oplossing de let in you anu. Dat want dat je abuisi. Dat want dat je wiki. Dus dan draai jullie de bradangasa. Wie na de brada voor 12 uur? U kon ja zo voor preka bonyo zo ki alasma. De jufosi. De plaka man fosi. One side. De pina en de boti en de lassi de no sapsumade. That's right. Dus een draai kan baka raisa voor te kuposisi sapsuma uno. Take 5 minutes. Dat is tot hij aki wa bosani. Want na uren je gebruikt voor de media, social media alert pokolo. Dat ik wel 5 minuten voor elke en leren wat bosani. Voor Tamara Fika Koborobu. Dus na Bijbel ook die bradangasa. No trasani. Lees die me brada Romeinen 1 vers 16. Romeinen 1 vers 16. Wie na de brada voor 12 uur? Ino ama knap jaso. If je hebt een vraag,
Of, ide oneens na ngawasang sa weleri. Dahil waka ko na uno. Dahil ko taka nga uno respecti pasi. Let for the biggest mabo one yap respecti. Dawe taki abreng. Lazy. Romeinen 1 vers 16. Bikasi minosem futa gunusuku Christus. Himsap taki, a Christus wa Bible na blakamang. No one tra Christus, no ma yepu. No one falside, no ma yepu. If you think you know what's masay pribi na Bible, himsap taka Christus wa Bible na blakamang. Datewe tak di ano discriminasi of races kids. Mana waray. Sai de min kotegi wa trasans of sai de min koleri wa trasans ano de na Bible. Sai de min koleri wa trasans ano de na Bible. Dosuna Bible wa leriu en asma di apia si fuyere mekiam. Yere! Asma di apia si fuyere mekiam. Yere! Leise godoro brother. Romeinen 1 vers 16. Bikasi minosem futa gunusuku Christus. Bikasi adela krakti fugado. Ufo lusu libi suma. Ade attractive karo fu follow so alasma. Letterlijk alasma. Maar Fulusu ibrisuma disine bribi. Dem jufosi. desuma fosi Dem jufosi. Nanga den Griekis suma tu. den jufosi en natuurlijk de trasmatu. Natuurlijk we winsi alasma wan sweet moro vara. We tegi alasma shalom of shalom dat wan taki freedom mus denang ayu. Kwan ya shalala. Kwan ya shalala. All praises to the Most High.